sööma . Eesti Toidumess . Külastasite mahekonverentsi. No mis elamuse te sealt saite? Ma sain oma veendumustele jõudu juurde, et väga, väga meeldiv oli näha, kuidas edukad Eesti maheettevõtted rääkisid oma kogemustest, jagasid turundusnippe, kuidas oma tooteid paremini siis klientideni viia. Maheturg kasvab hüppeliselt ja seda aeglustumist ei ole praegu veel oodata. Praegu on väga hea aeg sellele rongile hüpata ja maheturu siis osakaalu Eestis veelgi suurendada. Et praegu meil on umbes 20% põllumaast on mahe, et aga meil on veel ruumi kasvamiseks ja eksportimise osas täpselt samamoodi. Te olete täna siin leidnud aega ise ka ringi vaadata. Kas on midagi sellest mokka mööda ka olnud, mida olete proovinud? No mina külastasin Liivimaa lihaveise seda telki. Mina sõin seal muidugi taime või leiba, mis oli mahe, aga nägin siin, et on meil ka ökotelk ja tegelikult väga palju, üllatavalt palju mahetooteid nägin siin. Et minu ühed lemmikud on muidugi ka Vigri vegantooted, et mis veel võib-olla päris mahedad ei ole, aga ma loodan, et need vegantooted võtavad ka järjest rohkem seda mahe suunda. Nii et teie kiidate sellise ettevõtmise nagu Eesti Toidumess siin Tallinna Lauluväljakul igati heaks. Absoluutselt, et ma tegelikult olengi vist siin esimest korda ja väga, väga lahe.